Bog svima i dobrodošli na svečano otvorenje mog kanala Ukulele obrade. Evo, pošto je svečano otvorenje, pa sam se isto malo zrihto u odijelu buko i tako. Lijepa kravatica na note, kao što vidite. Nešto komplicirano, puno nekih 16 i tako to ne bi znali odsvirat. Ali nije bitno, nego je bitno da sam evo prije nekih 2 mjeseca kupio ukulele, moj prvi ukulele, i odmah sam htio da bude dobar. Evo, kao što vidite, ima i štimer, ima i pick-up. Naručio sam ga direktno s Havaja, jedna dobra stranica, The Ukulele Site, pošto ne samo, zapravo tvornica Kala, proizvođač je iz Kalifornije, nije sa Havaja, ali je poanta da oni zapravo kad dostavljaju te ukulele, zapravo odmah rade setup, odnosno prvi servis, oni se potrude da sve štima, da ništa ne brenči, da to sve lijepo zvuči, i ja sam stvarno jako zadovoljan kako to sve zvuči i mislim da će biti puno lijepih trenutaka s ovim ukulelom. Inače, što se tiče samog kanala Ukulele obrade, poanta je da snimam obrade uživo. Dakle, pošto ima dosta na YouTube-u i na internetu općenito kao nekih obrada, kavera koje zapravo nisu živo, nego snimljeni u studiju, možda čak i ispravljeni neki eventualni mali falševi i tako dalje, i onda je to zapravo umiksano sa videom gdje oni kao nešto glume da pjevaju to. Dakle, ovo sve što ćete čuti, to je sve snimljeno uživo. Ovaj mikrofon vidite, tu isto imam mikrofon drugi za ukulele. Pošto jako on ima ugrađen pick-up, bolje zvuči normalno ovako akustično nego preko pick-upa. Znači, poanta je ovog kanala da se snimaju obrade domaćih stvari, dakle hrvatskih, srpskih, bosanskih, crnogorskih, dakle nije bitno. U početku će vjerojatno biti više hrvatske stvari, pošto sam tu više, kako bi se reklo, doma. Biće tu raznih stvari, možda će biti i po željama, ovisno o tome da li će se prikupiti ljudi koji će interesirati ovo ili ću svirati samo za sebe. U svakom slučaju mene ukulele jako veseli, nadam se da će razveseliti nekoga od vas. Evo, možete je lajkati i na Facebooku Ukulele obrade, pretplatiti se na ovaj kanal, komentirajte, šerajte, uglavnom zabavite se uz ukulele kao što se zabavljam ja. Za početak jedna pjesma, evo, prigodna, Otok od Darka Rundeka. Neka otok bude jedan od otočja Havaji, od kuda dolazi ovaj ukulele. Postoji otok osunčan, nekima od nas odavnina znan. O njem od djetinjstva razmišljam, a sad je stigao i taj dan. Pa zbogom sive luke i oblaci, dižem sidro i odlazim, i tužan sam i nesretan, jer je rekla moja mala da ću ići sam. Pa zbogom sive luke i oblaci, dižem sidro i odlazim, i tužan sam i nesretan, jer je rekla moja mala da ću ići sam. Postoji otok osunčan, nekima od nas odavnina znan. O njem od djetinjstva razmišljam, a sad je stigao i taj dan. Pa zbogom sive luke i oblaci, dižem sidro i odlazim, i tužan sam i nesretan, jer je rekla moja mala da ću ići sam. Ra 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 ra. Pa zbogom sive luke i oblaci, dižem sidro i odlazim, i tužan sam i nesretan, jer je rekla
rekla moja mala da ću ići sam, pa zbogom sive luke i oblaci. Dižem sidro i odlazim i tužan sam i nesretan, jer je rekla moja mala da ću ići sam, pa zbogom sive luke i oblaci. Dižem sidro i odlazim i tužan sam i nesretan, jer je rekla moja mala da ću ići sam.